ntate ke a o dumedisa se bile ko wa moetse kwa mo putselatsong ya mo Afrika ntate. Ke a leboga ntate ke a o dumedisa le bamamedi. Ntate ka biketse ke bua le wena mona ka ditaba tsa bohokela ntate ebile o le mo parlamente ntate. Ke a tseba wa tseba ntate hore setshwantsho sa mona o sila ka sa hlahella ka mono la ile hore ha se ka ba sa qetelletse se fitile parlamenteng moo. Ke kopa o ko mphe ntate kutlwisiso ya hao kapa tabatabelo ya hao ka bohokela ntate. Ke a leboga ntate. Ke dumedisitse ke a gola ditaba tsa bohokela ka hare ho naha ya Lesotho ke taba tse kgolo haholo, ke taba tse bohlokwa haholo o batho ba qadileng bohokela ba bo tsebang hantle bo qadile ha jana. Ke belaela hore moetapele wa ka mothehi wa lekgotla la Kobotata mme sa le letona la Home Affairs kapa ne sa kopana le seponesa ka nako eno ha ke hopole hantle. Mme sepheo se seholo sa go bopa bohokela e ne le taba ya boipoleso metseng le ho thusa le ho nolofaletsa sepolesa mosebetsi ka ha batho ba fetwang ditlodi tsa molao hara ba bang e le batho ba hlahang ka hare ho metse eo re phelang ho yona. Mme ho ba bobebe ka bohokela hore re kgone ho tseba le ho fumana nyanyeletso ya hore na ditaba tse bang di ntse di ba teng ka hare ho metse tseo e leng ditlolo tsa molao e ka ba hore di ka amahanngwa le bomang e ba ka hare ho metse eo re phelang ho yona kapo e ba ke metseng e meng ka thoko ho metse eo re leng ho yona. Mme ka tsela e neng e bopehile ka yona ho tloha qalong ho fihlella hona kajeno e ntse e le meralo e ntseng e tshwana e metle haholo e itlhokelang fela tshehetso ya puso hore bohokela bo be matla. Mme matleng ano a bona bo nolofaletse le ona maponesa, bo nolofaletse le ona mmuso hore ditaba tsa letsatsi le letsatsi di sebetsahale. Ke nnete ka nako e telele haholo mahokela a sebetsa tlasa maemo e re ka reng ke a sa amoheleheng ao ba sebetsang ka boitelo fela ba sena tseo re ka reng ke puseletso ho bona e amanang le boitelo bo ba leng ho bona. Hlabula ntse re ka re ba ntse ba sokola fela mariha ha ba tswa ka matlung ba lelekisa mashodu kapa ba fumane monyenyetsi ba le dirameng e mong le mong a tsamaya ka diphahlo tseo e leng tsa hae ya nang le dieta tsa di-sandglass o tla rwala tsona haebe ho thwe mahokela a tswe jwale le yena a batla ho hosane a tla thuswa ke a re ena hana dieta tse mofuthu kapa tsa direisi ka tswa ka sandglass e leng hore ke setlabelo seo hobane fela ba itlamme ba tla ba maemong a jwalo fela e le hore nako nngwe ba ka lokela hore ba kgahlametse ka dintho tse kang dieta, diaparo tse mofuthu le hore maponesa ha ntse a ba fa dithupelo e le maponesa a rutuwe ka democracy haholo mohlomong e le ntho e ntle fela eo kae e re senyeditseng haholo hobane ha o bona mashodu a ntse a mangata ho feta tjena ho hobane re a tshwara ka bobebenyana re se re na le ditokelo kaofela re na le ditokelo mono le sesinyi se na le ditokelo tseo ka nako nngwe maparamente a sa etseng mosebetsi wa ona e be sesinyi seo se ba le ditokelo tse bileng di fetang tsa hao ka moo leng ka teng ha se ntse a skebe a tshwarwa ka thatanyana hore nteno a ska hlola e pheta ha tshwarwa ka thatanyana wena thibelang tlolo ya molao ko wena a tlo faswa ko wena a tlo jela taba eo. Mme ntho tseno di fokodisa bohokela di etsa bohokela bo
ho sena matla ke mo kgona mo tholang sebete sa go nthe mpe a entseng maobane a e phete gobane o tlo bokotswa ha sa bokotswe eno a mo kgalemmeng o tla a tshwarwa ka tsela e jwang mme ke e nngwe ya moepa o tshabehang mosebetsing wa bona ba ka ntshwara mona ke entse tlolo ya molao ga bana le ha e se le dihana boi fela tse fasang hore ke iswe molaong ka nako nngwe mapolesa a tlalla ka go bosio ba dikoloi go atamela moo go thweng lesodi le tshwere kapa ya belaelwang ka bosodi a maponesa a dieha ba motho eno a utlwitue maponesa a fihla a sa taba le eno a tsipueng a hlileng e leng sesenyi kapa ya belaelwang ka bosenyi le ha a tshwerwe a dirang ka o fumana ka sa keniswe go kganna difounu melao ena ya democracy e re a o mo belaelwe re ananetse hobane re se re buswa ke melao ya mose kwana jale mo belaelwa eno a ditokelo go feta bana a tseleng tsa mokganni wa bile maphelo a bona a le tsietsing go feta yena eno e le belaelwa mme a kwa gopola mehleng ya kgale ha taba tsena di tlabane ebile o na le masaka a hileng a kopanetsweng bo diphoofolo di beng kae le nngwe e ntse le mokgwa ona wa go nolofaletsa mapolesa mosebetsi le go thibela gore mmuso o be le kgoboso ya gore o fumana gore pusong e itseng boshodu bo phahame ho feta pusong e itseng phoofolo di a tsamaya go qheketswa matlong ho feta go bolawa batho dintho tseno kaofela tseo nka e etsang ka hara motse bosiu ka ba tswa ka hara motse ono hobane jwale ka nako nngwe mahokela ka nako nngwe a sena le dihlobo gore ba bona le banna le basadi ba motse fela mosebetsi ona wa bona ke batla go tshwantsha le wa basebeletsi ba tsa bophelo motseng bao ba ke ba itetse go bona go maphelo a rona ba balletse ka hare ho metse ao neng ha re le bo lekaleng la bophelo mane re la ra fihla re se senya le bo Dr. ke le ballang lebitso la hae mohatsa ntate Monyane Moleleki a lang ra thusana le bona ka matla a magolo e leng ntho e leng kgale ntse ba e labalabela ya go kenya maano tshebetsong a etsang gore ba tsa bophelo motseng ba balesiwe ha o bala palo ya bona ka hare ho naha fela ba ka kena dikgakanyong tsa ditjhelete ka boitelo ba bona motho ha ka ba le seo re ka reng wa se fumana e le ho leboha e se le moputso ha kalo ka go fela motho a ka reke sesepanyana ha ile a matha bosiu jalo a ga diphoka kena ka hare go diretse a be le sesepanyana se a tlatsang ka sona empa ka fumana ga ntse ba di etsa ka boithaopo mekgatlo ena bona e se bile le mekgatlo e kang ya batho ba ithaopileng fela empa re tseba gore go lwantsha tlolo tsa molao go mema le batsetedi go batle ba phuthulile mona Lesotho mme go ka o babala fela gona ba kae ka palo eno ba etsetsa mokgwanyana ono e ba ntho bobebe le gona go fela komiting ya lona mono kapa mokgatlong wa lona mono ha re ke re le nolofaletse go le fumane dithunyanyana gobane nenne le thuya batho ba hlometseng bao bona ba ka le ntshang kotsi ya belaela go le gokela le nang le sethunya ke e bang yena o la se kopa ka bo yena a tle a se fumana kapa se fietse ke mmae kapa ke ntatae e le lefa ha ba tlameha go nolofallwa bane ba bapala karolo e kgolo tshireletsong ka nnete ke dinthonyana tseo ba di fumanang ka thata tseo tebello e ka bang gore ba nolofaletse kore parlamenteng mane o ka fumana re lebeletse ho fetisa melao ena re ya ka letsenyana ha re lo e fetisa fela ha o sile ha ona ntho e re e etseng parlamente ntle le ho fetisa melao e ra batla go fitla re ya moo e le ga ba fitle hape batho ba ano ka le fetole ba bang bana ba ntse ba lla ka ntle ka go melao ha e etse ba fitla ka moo le bona ha ba sa etsa mosebetsi o ntse ba lla ka ona ha ba le ka ntle le go rona re tlo go Lesotho se emela setjhaba se 2 milione ka go se dimilione di pedi so kena ka parlamenteng se kgotsofatsa gore re loketse go sebetsa re le Basotho re le ntho e le nngwe go feta gore re bona gore gomme batho mang le ba etsa mosebetsi mme mosebetsi wa bona palo ya rona ya sepolesa e nyane mahokela a eketsa sepolesa mosebetsing wa bona ba ntse ba siela mapolesa mosebetsi wa bona fela ke ba ka fuwa monyetla le disebediswa tse ba nolofaletsang go tloha ka tsona di-wireless tsena tseo ba di sebedisang ha di sa le turu fela ke di-wireless tseno o sona le mo di rekwang bo China o fumane ba o fa
tse bo 20 kwana ka 1500. Taba eno e re ka hara motse ha taba e le teng le kgona gore le neletsane le utlwe melaetsa o sa kenye gona go bitswang airtime o letsa fela bana goja ha ella ha ka le ha o ya ha fela o e kentse mono motlakase e nyolonyolotse battery ke ntho nyana tse bobelenyana tse ka etsang hore ka hara motse go kgona go nolofallwa ke go hlabapatsana fela tla fumana a gona hakanyo ha bua ha go utlwe bona bana ba etsa mosebetsi o mogolo ntate ha go utlwe mona ke kopa o go mphe ntate ke nnete o se batla ho tshwere dintlha tse batlang di le mmalwa wena tabelo ya hao ntate tshebelo pele ya hao ntate ka bohokela ke feng kapa ka mahokela na ke feng ya pele e kgolo ke ya hore re hlomphane gore ke tsebe hore mosebetsi wa hao wa bohokela jwalo ka mosebetsi wa motho a ka o etsang wa ho kganna koloi ya baeti kapo e le modisana go qale ka go hlomphela mosebetsi ono le ha o ithaopile hakalo gobane o rata naha ya heno go lwantsha dilo tsa molao re qale ka go ba fa tlhompho ya bobedi re tsotelle go ba kgahlametsa boithaopo bono ba bona hobane boithaopo boo go bapala karolo e kgolo go tsitsisa ditaba tsa naha go di tlosa ditulong tsa molao jwale ebile ka nna ba ka sebopeo se ne fa le mmuso le naha ka kakaretso seriti kana ha o ka sheba ka nnete ke mahokela e ka nna kopana hobane ba ithabisa o tla fumana ka mekete ya bona ha o ditse le bona go ba utlwe go batho ba ke batho jalo ka ha motho ye mong le mong a na le kelello le tsela eo a shebang ditaba ka yona ka thoko ho moo a fuwe dithupelo ka nnete tseo o tla utlwa go batho bana ha ba ka batla ba fuwa matla ba fuwa dintho tseo ka di sebedisang go kenyeletsa lona taba eno go fela ba ke ba fuwe mokgwanyana wa lethonyana la hore ba etsa mosebetsi oo ka nnete ke ntho e kgolo haholo go fumana go ka hara motse o na le mahokela a makana ka palo ba e le metsi e mekana ba bakana a o bua ka tikoloho mohlomong e kang ena ya rona ya Kreme kapa ya Thaba Bosiu fumana hore ha ba fete 200 batho bana e le palo kakaretso ya bona a ntate ha o so ka wa kopanya le ditjhelete tsa batho bana ke ditjhelete tse ba ka kgonang ho banne ba kgone ho lebua ba tsebe hore ba sebetse ka boitelo bo fetisisang empa ha o sa etse jalo le ho sane re tla be ntse re tsolanyana tsa molao le ho sane tle be ntse re ba tshosa hore se be la tsipa ka di ha le bofumane a le tjena ntho eo e re tlisa setsong sa rona e hlile marena ke disenyi ke mashodu a tseba hore ha ba tshwarwe ba tla tla ha ba kganneng ba ise makgotleng e le ntho e nepahetseng le batho ba democracy fela ntse ba tseba hore mo le ba kgannelang makgotleng ha le furalla le kgutlela hae o fumana se ba le teng motseng mona ba ile ba tsamaile le pele ho lona ho mono mo le ba isang ba kgutla ka sebete ntse ba tlotsela pele e leng go hlokala mahlakore hohle a tshwarane ka matsoho hore sebopeo sena se naha ya rona e phelang ka sona e fetohe ho sa beng jwalo tla bua diweletseng re tla bua difonong re tla bua di-Facebook fela setjhaba sa baso se tla dula se ntse se tetebela bana re tlile re se setjhaba seo ka tiyo re ka re la re tshwaraneng ka matsoho re kgameng taba e itseng ke felle ruri ke a utlwa ntate e re ke o botse ntate ena se bile re tlo tla ka phethela kapa se ka phethela hore na e le hore taba ya hore bohokela bo thewe ka molao wa parlamente ke taba eo e tsietsang haeba o e hlile wa e tsietsa ntate hobaneng o sa kope o le mo parlamente mohlomong le ba eno bo tsamayang le bona hore monga setshwantsho seno o boele hape o kgutlele ka hara parlamente ntate e le o tshwehlo ka teng hantle ke se ke buile matsatsing a ho feta ke kgola ke la bohlano ha ke hopole hantle hore re ke re swabya re le dihlooho tse 120 ka hare ho parlamente hore ha dilemo tsena tse 5 di fela re ke re le maparlamente re la ga bantse le ya re ne ba le fapaneng ya dipolotiki ga ka ra fitisa melao e fang Basotho motlotlo tshireletsehong ya bona mme ona ona o no keneletse setshwantsho sena se ne se keneletse o kenyeletsa le melao e sentse le teng e hlokang fela ho fetolwa yane ya batho ba fuwang dibeili tsa bo 20 malotsi tsa bo sekete le disenyi le babolai ba malapa a setse bana e le dikgutsana o fumana hore re ntse re bona hore ka etsa boima o etsang hore batho bana ba tshabe ho etsa dilo tsa molao
empa o bona ditsebi tsa molao di na le tokelo e ngata ho feta ebile di ka eketsa hobane batho ba bona ho phele ha bobebe ha motho ke setlokotsebe hobane jele re la tshwara ka ho ba qeka-qeka le ho ba folla ka nako eno leshodu ka le kganna ha nngwe fela ha nngwe o ka kgutla o ka bona batho bana ha ba shebile motho mona le kgalemela motho eno hore ha ke lokele ho kena ka hara botsebi ba molao hobane batho ba ba mabokela ha ba ntshwara ha ile ba ntshwara ke fihla mana maponeseng ke se ke le bonolonyana ka utlwa o feletswa ho thwe ba na le ditokelo ha o ka mo thetsa o tlo faswa wena mme ditaba tseno di loketse di fetolwe ke mapakamente ka sebete sohle hore mongwe wa le bona batho bana ba kgethile mapakamente ba ile motlotlo ho banna ba ba supa ka menana ya rona ke mona re ja ditholwana tse mo jwale ba reng ha o tjho jwalo ntate hore hela ha ke re swabeng re ke re dumellaneng ka ntho e le nngwe re le mapakamente ba itseng a le taba kena ho yona le hakalo motho a la nka utlwa ba le thasello ho yona ke letona la mesebetsi kapa la trade la mesebetsi e meholo eo a la ba kopa hore ke ekeletse metsotsonyana ke phetedise ditaba tseno tsa ka taba ene la ho nna e ka go ba utlwa hore na ke bua ka eng ha e ya rona e re ya sereng ya mebala e fapaneng hobaneng re sita hore ha re ke re fe mahokela tjena jwale lekgotla la matona le ho phethola taba eno le phethole ho fiela le kenya tshebetsong ha re na re lo re hlahile ka tsatsi ka hara parlamente re tla re entswe ke mmuso ona o ne o qetellong e tsebe le go fela re fihletse ho mahokela le ona a ka be le lentswe se ka ba batho fela bao ba sebetsang ka boithaopo ba sebetsa ka boitelo e le mo ba reng ba itetse teng ebe re fihla ka ba tshosa ka ba thibela hore ba tsitse ka hanong hore re thibele ditiro tsa molao hobane ha re sa di thibele ha hona mo re tlo tla re ya teng re le naha o tshaba le ho reka kgomonyana le bese o tshaba le ho reka dinkunyana wa tseba hore di tlo tsamaya ha di tsamaile ha di tlo hlaha fela hona le batho ka hare ho metse ba haufinyana le thepa eno le pele maponesa a kae jwale ha e le mo ntate ba sa ka ba o fatsebe nna hona le mohla o tla boela hape o ipheta taba eo o e kgutlisetsa ka hara parlamente kapa o ba tswile ke setshwantsho se sentse se le teng se hlokang fela hore o boele o iphete le o so editse motion o hleng o tsekang ho batho ba eso ha re re le hore re etsa private members e sentse e le teng ka mona o se fela hore lona le tshehetso mahokela a fumane letho o ka tloha fumana motho a phamisa fela a re ha hona tjhelete na mahokela a tla fuwa eng o sa se bo thabehang taba eno ya hore ha hona tjhelete ha ba botse le rona mathana ba kae kapa re ba fumane ditabinyana tsa bokae ha hona le motho a fihlang mono hore ke re phethole o ka mpa ha thupela ha le dimme ka nnete ha re na tjhelete re mema ditaba fela tseo mmuso o tla tla o imela ke re ho wena ba sebeletsi ba tsa bophelo motseng le ba kgolo fuwa ka mora kgwedi tse tharo re fihlile re fetola taba eno hore e makgolong a robedi ka be ba e fumane kgwedi le kgwedi ntho tse di ipatlela fela hore di etswe di tla etsahala ho feta ha ho ntse ho kokwa eba ho sane ho tlo koka le e mong o re ntse re ba fa fela tshepo eno ho hlokahala haholoholo tonakgolo e hlileng e tutubalang fela e phethahatsang o ba sa bale ntaba makgetlo banna e bale fela jwale ho fumana hore ha o fihla moo o tsamayang ho etsa re naha ya boswaswi bo thabehang ke kopa hle ntate Kabi ka metsotso e ka bang mmedi fela ntate o ko phethele ditaba tsena fela ka metsotso e mmedi fela o ko mpo di phethele ntate wa ka le ntate ke re mahokela a tsebe hore a bohlokwa naheng ya Lesotho a tsebe hore le ha re ipapanyeditse bona fela ka ba thusa ho latela dipalo tseo re nang le tsona kaofela ha rona ka parlamenteng ba bohlokwa haholo ba se ba nyahamiswa ke taba eno naha ena ya Mosweswe takatso le toro ya motho e mong le mong ke hore re fihlele boyoneng ba yona re se ra iphumana ha o lemme ponyana le ho isa masimong mane o tseba hore tsa utsuwa ha hona le kgato tse kang kwa ha o fihla makgotleng e ka tloang ka lemo tse 10 wa ba itshella e soka hore ditaba tsa rona di putlana e mong le mong mo a teng ha ke a nyahama a re tla qala fatshe re ke ra nyahamiswa ke maemonyana ana a dintho tse sa etsahaleng na le tumelo ntate ya hore naha ya Mosweswe e ka loka ke o lebohile ka tsela e kgethileng ntate